Howraghat Karbi Jutang Asong pen pini Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 29 apharman ingdeng hini amei kangni pon. Kiri Karlam along, bangphu bangphi, anatum ta, tirap ketutum tiket siapa. Lakha ingkoi ra pho Nilip constituency ke Parlo Chokihola Higher Secondary School along Chiti niphai 11 arni Karbi film artist lapen Nilip film artist atum friendly football match pathu pon. Kopi jalat. Ball anda. Lakha 15 Mahamaya BJP Mondol Committee asai hem along ingdeng hini angdeng ST Morcha Executive amei kangni pon. Result abang lasi theklong na thamne. Ilitum BJP ahawa abang halahai area along, ST dominant area along de pame mena. Kardom, pini neli LK News Karbi Anglong thanponji abangphu Thare Sarbinong Teron, non birta angton pen arju pon-ik tha. Pini Chiti niphai 12 anerlo apor tili malom pen pangcheng ponsi Mahamaya BJP Mondol Committee methang asai hem along ingdeng hini ST Morcha Executive amei kangdang pon. Laso amei along Bidya Sing Ingti ahin pensi mei chori pon. Alohi aman pen nangkachetongdun Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron lapen abari Mahamaya VDC Chairman Longsing Tokbi, Mahamaya Mondol Committee meiphu Purno Ingti, Mahamaya Mondol Committee kongchunbang Babu Tisso, East Karbi Anglong District Committee ST Morcha kongchunbang Harlongbi Ingti, East Karbi Anglong District Committee ST Morcha meiphu Babu Kro lapen Mahamaya Yuva Morcha meiphu Jiten Timung lapen kaprek kaprek BJP along klembangphu klembangphi atum chetongdun pen mei ardi pidun. Lapen laso amei along non kevangji MAC election ahut sitame ST Morcha atum ahin pen sitame ingtangkring pen BJP rat chari asong along cherap chetongdunpo. Lapen non kevangji MAC election ahut sitame mesen pen kachepahai ponji aphan chethan chimum pon. Dongmukak pen Rupom Hanse, Lotikimi News Karbi Anglong. Reservation alam lo aning kedokde, konane hala, son ho, sugar mill alam konane aning kedokde ta ho, son son alam dolo. Amat lahai alam ajoine pen la tribal area, ST area an abangke opposition atum pen an campaign arlo arlo pen dam. Lasi non akenangsot ilitum ST Morcha atum abangke lalo, laso act abang, non la kachitok alam don amokha ladak kisi doma. Abang abangke nanglitum jasemet kadokave ta lo. Sita kadokave le mane ere bus, at least office bearer along kedo atum an abangke laso abangke ekdom study pame nang. So act along kedo kopima laso impact kosonsi itum society along doji ma, lahai along study lap kamat ilitum koson pensi laso act ta kachitok nangkok ma. Kenangsot pulote ilitum along resource do. Koson pensi kachitok nangkok lo laso act. Lapen laso act agreement kachitok ahut hala seat, laso ke, mane reservation alam kachingdoidun. Ko-ansi kachingdoidun ajur kepetan pen. Bangso amei arni kangsam porphai phli along pen pangcheng ponsi, labangso amei along mei chepahemphu pon meiphu Rohim Terang pensi mei chepahemphu ponlo. Lapen bangso amei along chetongdun Tirikam chunbang Paniram Timung sitame chetongdun. Lapen founding conveners Borsing Phangcho lapen IC Komol Ingti, volunteers convener Mansing Tisso lapen IC Thare Robinson Terang atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Bangso amei along kacheparai pon ke non kevangji ingdeng 29 apharman Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje arnisi apharman koson pensi alir arlon pen katalondun thekji ma pu chethan chimum pon rinti. Lasonsi pining abangke arong tin mate arong tin along arong asar atum pen chingvai ponpo pusi than pon. Pining Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 29 arnisi apharman adon tin sika phokep rung ponpo pusi pini amei along chethan pon. Lasonsi bangso amei along bang 30 sose amuluk chetodunsi mei along ardi pidun. Lapen mei kejut ahut KCS longle pu kehang taram pon. Howraghat pen Longbamon Rongphar, Lotikimi News Karbi Anglong. Kiri Karlam along, bangphu bangphi do-an atum ta cherap chetodun ketji aphan mei along, kaparai pon the. Rong asar mate rong rup atum along damsi sika hoket an pachirung hoket ko bangdi. Lake ingkoi ra pho Nilip constituency ke parlo Chokihola Higher Secondary School along Karbi Film Artist lapen Nilip Film Artist atum friendly football match padopon. Bangso program along rat sai klembang kachepaduknei abang Chief Guest James Phangcho lapen Guest of Honor Sir Jiren Ingti, ex MAC akai Samson Tisso, Sunil Tisso, Sunil Tokbi lapen penang kethe keding atum alohi aman peng pen nangchetongdun. Lapen Karbi Film Artist anatthu pen Bollywood actor Karbi Anglong nongnam kachethang klop Sir Rajiv Kro, Karbi Film Society President mate actor Dilip Bey, singer Jyoti Terangpi, singer Samson Ingti lapen ongdung actor actress singer atum nangchetongdun. Lapen Nilip Film Production hoi pen somdunte pu Karbi audio songs tame release pon pado. Akai James Phangcho, Sunil Tisso, Jiren Ingti atum pensi labangso alun ingpu ponlo. Laso alun along producer lake Sonjit Phangcho, singer Philip Tisso, singer Akangsha Enghipi, singer Sonjit Phangcho, singer Hunmili Rongpi atum henlo. Somduntik pu alun karjulongji aphan Philip Tisso YouTube channel along download telong dam-ikji. Karbi Film Artist pen Nilip Film Artist atum ball pathu bom ta goal isi chipi thekthedetsi sedai koisi do. Bonta kejutsi penalty pen Karbi Film Artist atum goal isi pen Nilip Film Artist atum aphan parem pondetlo. Kopi sala. Ball anta thang thek thing mati ko. One touch, one touch. Film artist atum pen, Karbi film artist atum chelangpet pen nangtum friendly match biponlo. Lasi neli film artist atum aphan neli ahin pen akero piklo, athema itum dak neli bahavar ke itum kepatli hup, sitame khela ahin sitame penang kethek kere do. Lapen alanglitum pen lason non kimi lason korjang atum aphan ning pathe ponsi, neli alanglitum aphan, neli film artist atum aphan. Hi, sir. Kopi sala. Ball anta thang thek thing mati ko. One touch, one touch. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tame LK News Karbi Anglong.